อาจจะอยากนอนกับใครบางคนอะไรเงี้ยอ๋ออ๋อไม่ใช่เขานอนไม่เก่งนะครับพักผ่อนไม่เก่ง Hi, my name is Toptap and Minlee ธนากร we are from Payback the the Series Series. นะครับ Yeah. Welcome back to Chill Media, everybody. Before we dive into our questions, though, we have an icebreaker question that we ask all of our guests on our show, and that is, do you watch anime? And if you do, what is your favorite anime? From now the most I like Tanjiro Demon Slayer. Demon Slayer Tanjiro I love Demon Slayer. I love the production and sound everything they make Yeah, the animation. yeah it's so good Yeah. I wish we could watch all the episodes in the theater too and not just the movies now. For me, it's One Piece. One Piece One Piece. All the time. One Piece Same. Same. Oh, really? Yeah. Yeah. เราจะหา One Piece ได้เมื่อไหร่ครับ I'm worried it's going to happen pretty soon. Okay. Yeah. I was going to say it's going to be in like 4 years, right? Within Oh, so, Yeah. for a long time. Oh. My childhood will be over. It is so great meeting with you guys today and getting an opportunity to interview you guys about this series. Payback has been incredibly fun, and watching the series so far has really shown off just such a range of acting from both of you that has been really incredibly exciting to see. So we are going to jump into some questions about the series just to learn a little bit more about your characters and the story. Our first question is, have you guys read the manhwa before? And what about it, if you did read it or with the script, made you really excited about this story? we are did it we read it and รู้สึกว่าหลังจากอ่านแล้วเราก็รู้สึกว่าเอาละความท้าทายมาละเป็นเหมือนชาเลนจ์อีกหนึ่งชาเลนจ์ในชีวิตเลยครับผมเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของเราแล้วก็รู้สึกว่าการทำตัวละครหรือว่าซีนต่างๆที่จะเล่นเนี่ยมันค่อนข้างยากจริงๆคิดว่าเป็นการท้าทายมากๆครับ This is your first role? Yeah, maybe I didn't know that. This is your first role, your first series? yeah Yes. Wow. we do like many homework and many workshops so we are team go together and work hard together You're doing a great job. Like this Thank is a you so very much. challenging role. You're doing fantastic. thank you so Yeah. much Genuinely, I'm so surprised. I would have never guessed that. Wow. Okay. ของผมก็อ่านมาครับก็สิ่งที่ตื่นเต้นก็คือการที่เราจะได้เป็นเจกับซันนี่แหละตื่นเต้นมากแล้วก็มันเป็นเรื่องแรกของพวกเราทั้งสองคนเลยครับตื่นเต้นทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทำหรือว่าการทำกันบ้านทุกๆอย่างเลยมันคือความสดใหม่ตื่นเต้นที่แบบได้เล่นเรื่องนี้ครับ I have a favor to ask you guys. Please never stop acting because you have found your calling. thank you These are very challenging, serious roles, and you both are doing an amazing job. Like that fact just completely blew my mind for this entire interview. oh my god We were wondering, what scene did each of you perform at the audition? Just because so many of these scenes are so intense. เราใช้ซีนเข้าคู่กันที่เราอยู่ในห้องทำงานลับๆของคุณเจนะครับ ครับ ใช้ซีนนั้นแคสติ้ง ใช่ครับ เจอกันครั้งแรกแบบเป็นทางการอะไรเงี้ย So that's the scene we kind of just saw in the last episode. yeah Yep. Oh, yeah. The last episode. Oh. Yep. that's one That scene. EP3 Yeah, that scene. We were wondering because every time we would watch an episode and there would be just a really intense, like really good scene, we would think, I bet this was the audition piece. I mean, we started wondering just because that first episode had opened on a casting audition and Yep. you had to leap on a table with the knife. that's one ซีนที่พี่มินควงมีดนะครับเขาใช้เวลาเตรียมพร้อมแค่เดือนเดียวมีเวลาสั้นมากแล้วไม่ได้มีแค่ท่าเดียวคือพี่มินเตรียมไป5 6 7ท่าเพื่อไปนำเสนอไดเรคเตอร์ด้วยซีนนี้เลยขนลุกมาก That's incredible. maybe 6 or 7 step I practice and go to talk with the director and he choose just 1 or 2 What a unique skill that you have now. yeah เป็นทักษะพิเศษที่ได้จากตัวคาแรคเตอร์ซันครับ If your characters could go back and change one decision made before the events of the series, what do you think they would want to change?
ถ้าสำหรับเจนะครับไม่มีเลยไม่มีเลยที่อยากย้อนกลับไปเพราะว่าสิ่งที่เขาทำมันก็ห้ามไม่ได้อยู่ดีสิ่งที่เขาอยากจะหยุดมันก็ไม่สามารถหยุดได้เพราะว่าด้วยความที่ตัวละครเจครับเขาเป็นคนที่เก็บความรู้สึกไว้เก่งมากแล้วสิ่งที่เขาพยายามทำมากที่สุดคือการปกปิดจุดอ่อนของตัวเองที่เขาต้องปิดเพราะว่ามันเป็นเหตุผลในอดีตของเขาซึ่งเขาพยายามแก้มาหลายครั้งแล้วแต่มันทำไม่ได้ซึ่งในมุมมองของผมก็มองว่าก็ไม่จำเป็นต้องกลับไปแก้มันเพราะมันห้ามอะไรไม่ได้แค่แบบ let it go ครับ So everything's led him to this point. For Sun for me I think อยากจะใช้เวลากับครอบครัวให้ได้มากกว่านี้ครับถ้าเกิดย้อนเวลากลับไปได้จะใช้เวลากับน้องกับแม่ให้ได้มากกว่านี้เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นอย่างเราห้ามเรื่องโรคภัยไม่ได้ซึ่งแม่เป็นมะเร็งเนาะเราก็ห้ามเรื่องนี้ไม่ได้สุดท้ายเรากับแม่ก็ต้องจากกันอยู่ดีแต่สิ่งที่เราอยากย้อนกลับไปแล้วก็อยากทำให้มันดีที่สุดคือการที่ได้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัว That totally makes sense for both characters. I think everyone immediately connected with your character in episode 1 because of all that tragic backstory. That was us. That was us, yeah. I'm a little bit crying that day my first time in EP1 I'm a little bit like have a มีน้ำตานิดเล็กหน่อย tears a little tears คอเบ้ามีน้ำตาคอเบ้าอะไรอย่างเงี้ยครับดูตัวเอง It was so devastating. That not me this Sun ตอนที่เราดูตัวเองเล่นนะครับเรารู้สึกว่านั่นไม่ใช่เราเลยนั่นเป็นคือซันเลยครับเพราะว่าตัวเรากับตัวซันคาแรคเตอร์หรือบุคลิกอะไรเงี้ยคือมันจะต่างกันมากเลยพอเราดูไปแล้วก็มันเชื่อว่าตัวละครนั้นเขาคือตัวละครนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ย I loved the love currently still, the depth that your character has, and just the fact that while he's doing this for a good purpose, he's doing very bad things still with no remorse or not caring that he's taking advantage of others. I really like that about your character because you don't see that very often in BL. ใช่ Between your characters, what do you think their relationship is built off of? Dependency, curiosity. คิดว่าน่าจะเป็นเงื่อนไขเนาะ ถ้าสำหรับที่ผมคิดใช่ไหมก็เป็นความเชื่อใจแล้วก็พึ่งพากันและกันด้วย all of this Everything comes with a condition. everything For Sun I think the first made like for condition มีความสัมพันธ์กันเพื่อมีความสัมพันธ์ในที่นี้หมายถึงแบบเราตกลงที่จะแลกเปลี่ยนอะไรสักอย่างเพื่อให้ได้สิ่งที่อยากได้แต่ว่าความสัมพันธ์มันก็ดำเนินผ่านไปเรื่อยๆผ่านสิ่งนี้จนทำให้ความสัมพันธ์ของตัวละครมันพัฒนาไปในรูปแบบอื่น I'm so curious about the trust aspect from Jay's character's perspective, but I'm afraid to ask because I feel like it might be a spoiler. So maybe I shouldn't ask. โอ้ยสามารถพูดได้ครับสามารถพูดได้ก็คือด้วยความที่ผมบอกว่าเขาเป็นคนที่เก็บความรู้สึกถูกไหมครับเขาเคยแพ้อะไรสักอย่างมาในอดีตเขาเลยกลายเป็นคนที่ต้องปกปิดความรู้สึกซึ่งความเชื่อใจของเขามันคือถ้าที่ผมทำตัวละครมันคือจุดแกนหลักของเขาเลยครับเพราะว่าการที่เราจะเชื่อใจใครสักคนนึงเท่ากับว่าเราก็ต้องเปิดให้เขารู้เหมือนกันว่าตอนนี้เรารู้สึกอะไรมันเลยแบบว่ามีความหนักมากๆในความเชื่อใจของเจถึงแม้ว่าภายนอกเขาแสดงออกว่าเขามั่นใจมากเขาตัดสินใจได้เฉียบขาดแต่ในใจเขาไม่เคยเชื่ออะไรเลยว่ามันทำได้จริงหรอหรือว่าเราไว้ใจได้จริงๆไหมอะไรเงี้ยครับ The storyline is so good, and honestly, both of you just portray these personalities so well too. So I'm excited to see everything unfold. I can't wait to learn more about Jay. All right, using just one word, how would you guys describe your character's relationship? หนึ่งคำ I didn't know this was going to be the hardest question. มีคำเยอะมากเลย ทั้งคู่มีชีวิตที่แบบค่อนข้างจะขมขื่นนะ ใช่ ขมขื่นเหมือนเราเป็นพวกเยียวยากันเองด้วยเจเยียวยาซันเองก็เยียวยาเจ มันเหมือนเป็นการพึ่งพาซึ่งกันและกันครับ So reliance, I guess, right? ใช่ There's gonna be like teamwork. Teamwork So between the two of you, which of your characters is more dangerous and why? อันตรายคนละแบบเลย I think Jay because because have money power so of valid. money Sun not have money He does have a knife. yeah but have knife okay I feel like Sun is like an immediate danger if you encounter him, but with Jay, it's like long-term danger. สำหรับผมก็คือซันน่ากลัวเพราะว่าด้วยความที่ซันเป็นคนที่ไม่พูดแต่การกระทำเขาจะพูดแทนคำพูดหมดเลยซึ่งเขาเป็นคนหนักแน่นในคำพูดของเขามากเขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับตัวเองมากแล้วก็เป็นคนที่ยอมแลกทุกอย่างเพื่อที่ตัวเองอยากได้สิ่งไหนเขายอมแลกหมดเลยมันน่ากลัวตรงที่เขาเป็นคนเด็ดเดี่ยวตรงเนี้ยน่ากลัว That's so true for both characters, though. It's hard to choose. We were thinking beforehand, like, who would we choose as the most dangerous? But they both have like different types of things you would fear. What do you think your characters would say are their biggest flaws?
ผมก่อนเลยฟอมี่รีบเขาไม่เก่งเรื่องการนอนเลยครับผมบอกเลยว่าการพักผ่อนของเจเขาไม่เก่งเลยเพราะเขาไม่ยอมนอนไม่เก่งเลยหรือเขาอยากนอนอาจจะอยากนอนกับใครบางคนอะไรเงี้ยอ๋อ อ๋อไม่ใช่เขานอนไม่เก่งนะครับพักผ่อนไม่เก่ง about sun I About sun think lie he cannot lie He cannot lie. yeah เขาเป็นคนซื่อเขาเป็นคนตรงมีคาแรคเตอร์ทื่อๆคิดยังไงพูดออกมาแบบนั้นครับซึ่งเวลาที่เขาแบบโกหกอะไรเงี้ยผมคิดว่าเขาโกหกไปเก่ง I keep telling people who are interested in the series that your character is like Monkey D. Luffy because he's not gonna lie about who he is, what his purpose is. แต่ที่ไม่เหมือนกันคือยังยืดโกมุไม่เหมือน yeah อ๋อ cannot state his arm cannot He just has a knife. yeah ผลปีศาจไม่ได้กินผลปีศาจ ไม่ เนี่ย ได้กินผลปีศาจด้วย yeah If you guys were in your character's shoes and you had to choose what you thought the flaw of the other characters were, what would you choose? ซันเนี่ยที่ผมแบบรู้สึกว่าข้อบกพร่องของซันก็คือเขาเป็นคนที่กล้าเสี่ยงเกินไปกล้าเสี่ยงมากเกินไปแล้วแบบว่าไม่ได้แคร์ว่าผลกระทบจากสิ่งที่ทำอ่ะจะมีอะไรบ้างเขาจะต้องเสียเวลาไปกับอะไรบ้างและเขาจะเสียแบบระยะเวลาที่จะไปถึงเป้าหมายเขาอ่ะเขาจะเสียอะไรบ้างเขาเป็นคนที่เสี่ยงเกินไปใช่ไม่ค่อยห่วงชีวิตเท่าไหร่ สำหรับเจนะครับเจก็เอามือล้วงกระเป๋าครับผม เวลาศัตรูมาจะชักมือออกไม่ทันนะฮะถ้าโดนกระทืบแล้วล้วงกระเป๋าอยู่นอนจมกองเลือดนี้ก็จะเท่อีกแบบหนึ่ง อย่างน้อยผมก็ตายแบบเท่ Gotta look cool. That is so funny. And then still on that One Piece line, that makes your character Sanji. Sanji yeah Sanji Maybe the author liked One Piece. I don't know. เอาเป็นไปได้ครับเป็นไปได้ I think so ครับ I think so I'm starting to see the comparisons now. เหมือนกันมาก smoking and hand in the pocket yeah Sanji Do you kick anyone in the series? no kick just punch between the Sanji by the way If your characters finally got everything that they wanted, do you think they'd be satisfied in the end? โอ้ผมว่าตัวเจครับผมว่าเขาไม่น่าพอใจเพราะว่าเขาเป็นคนที่ชอบขี้แกล้งอ่ะเขาก็คงจะแกล้งซันตลอดชีวิตนะครับก็คงจะไม่พอใจหรอกน่าจะแกล้งซันตลอดชีวิตอ่ะ As he should. No, I don't. สำหรับซันนะครับไม่พูดดีกว่าสำหรับซันเดี๋ยวมันจะสปอย โอ้ยดูนะ เพราะว่าเขามีเป้าหมายของเขาตั้งแต่แรกแต่ว่าสุดท้ายแล้วว่าเป้าหมายของเขาเป็นยังไงเดี๋ยวเราไม่พูดดีกว่าแต่ว่าพูดในมุมมินดีกว่ามุมมินนะครับมุมมินอาจจะสะใจนะครับผม สะใจในเรื่องไหนก็ต้องรอดูนะ ใช่ครับ Stay tuned. yes stay tuned All right, well, we are going to jump into a game now, and our game is called Caught in a Lie. So we are going to give you a prompt, and basically each of you will need to tell a story related to that prompt. The story can be a truth or it can be a lie, and the other person has to guess if it is the truth or a lie. แต่งเรื่องไม่เก่งด้วยสิ ไม่ใช่แต่งเรื่องนะโอเค Okay, who wants to go first? refresh Your prompt is something that you believed for way too long, and an example would be Santa Claus or something like that. ผมเชื่อในกฎแรงดึงดูดเพราะว่าถ้าเรา obsess กับสิ่งไหนเยอะๆมันจะดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามา Is this a truth or a lie? I think is เลียออฟาเก เลียว dude Okay, is that right? ใช่ครับผมเชื่ออย่างนั้น ผมเชื่ออย่างนั้น that's right that's right เก่งมากทำก้าว I เท้า believe in alien UFO I think them have and maybe around here around here that's you or me me คิดว่า UFO แล้วก็เอเลี่ยนมีจริงครับ แล้วก็คิดว่าเขาน่าจะอยู่รอบตัวเรา แฝงตัวอยู่ในคน ใช่ True or false? in my opinion true Okay, was that a truth? True Hey. yes เรายังมีตัวตนเลยทำไม เขาจะไม่มีตัวตน เขาจะไม่มีตัวต ถู น กต้อง ใช่ไหม ถูกต้องครับ อาจจะอยู่กันคนละจักรวาล ใช่ อาจจะเป็นตรงนี้หรือเปล่าหรือยังไงก็ maybe another universe Probably. Yeah. same why not? Minlee another universe Minlee another Toptap Hopefully, they're still starring in Payback the Series. อ๋อ For our next one, a secret superstition that you follow. ผมเชื่อในเรื่องการฝันเห็นอนาคตครับ Okay. อารมณ์คล้ายๆเดจาวูอะไรเงี้ย deja vu Yeah, deja vu. Yeah. I think it's real correct Yeah. เพราะว่ามีคืนนึงผมเคยนอนฝันว่าผมได้อยู่กับพี่มินไงครับมันก็เป็นจริงครับ เฮ้ย really
จริงเหรอใช่ก็เนี่ยก็มีบางมุมวันไหนไม่รู้จำไม่ได้ครับนั่งกินข้าวอยู่แล้วแบบในฝันผมมันเบลอแต่พอแบบนึกก็คือพี่มินนั่งกินข้าวแบบมันมีหลายครั้งตอนถ่ายเหมือนกัน Wow, everything was foretold. มันก็พอเห็นเป็นพี่มินก็เป็นพี่มินนี่เองเนี่ย never hear before for me pray the stone believe in Stone stone energy power Like stone crystals? power yeah ก็คือจักระทั้ง 6 แล้วก็เป็นคนสายมูในเรื่องพลังหิน true or fake I think it's true right yes ตอนที่สนใจเรื่องนี้ สนใจ ตั้งแต่ถ่ายทำ Payback ครับถ่ายทำไปได้กลางๆแล้วอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า ต้องหาที่พึ่ง เราถ่ายไปเรื่อยๆถ่ายไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราโฟกัสไม่ค่อยได้ แล้วก็ไม่มีที่พึ่งอะไรอย่างนี้ แต่เราก็หาบางอย่างเพื่อที่จะเป็นที่พึ่งทางใจ ในเรื่องมันค่อนข้างหนักเนาะเป็นคาแรคเตอร์ที่ค่อนข้างดีฟเรื่องราวของเขามันจะดีฟหาสิ่งที่แบบเราสามารถมาฮีลใจเราได้อะไรอย่างนี้อย่างเช่นตอนแต่งหน้าผมก็จะกำหินแล้วก็นั่งสมาธิเปิดเพลงดีๆรับ energy ดีๆของหินทำให้จักระในตัวเราเนี่ยมันรู้สึกโฟลว์แล้ววันนั้นวันที่แบบเริ่มทำหินเริ่มนั่งสมาธิกับหินอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันโฟลว์ขึ้นเราออกจากคาแรคเตอร์ได้ง่ายขึ้น Yeah, I mean, your character is really, there's a lot going on. There's a lot to think about, a lot of emotions there. All right, so we are jumping to our last segment today, and our last segment is our reverse Q&A. So we've been asking you guys a lot of questions today. Now it is your turn to ask us some questions. So if you guys have a question for Banana or myself, or if you guys have a question for fans, now's your chance. ดูล่าสุดก็คือ EP 3 ถึง EP 3 เนาะชอบซีนไหนที่สุด I was so afraid you were going to ask this. There's too many. Too many pick just one Okay, I have two. One is the scene on the rooftop where Sun almost gets caught eavesdropping by Sunny, but then Jay appears and completely like covers for him and sends Sunny away. I really like how that one was portrayed because that was really cool. And then the second scene was during the audition at the end where Sun's manager had to come down. He was like method acting. He was just really getting into the character. And Sun was like, "You're right. Like I was just getting into that and whatnot." And then he was like, "But I wasn't kidding about, finding you when I'm doing a delivery." แก้แค้นแล้วชอบพี่ยอดไหมครับชอบคุณบอสไหมครับมันจะมีคาแรคเตอร์หนึ่งชื่อบอสครับที่เป็นกรรมการอยู่ He's actually my favorite character. boss character I'm not okay I'm not okay I think if I had to pick a favorite scene, so Toptap for Jay's character, definitely the rooftop scene so far. I agree with that. And then actually, I really loved scenes with Sun's character because he's a character that doesn't really emote a lot. So a lot of the emotions have to be told like through his eyes. I really liked, I think, in the last episode when he told Kajon, "Thank you for everything," and it really caught like Kajon off guard, right? But even though, like I said, Sun's character is emotionless, you could see that gratitude in his eyes. Really, really good acting. Thank you นอกจากคำถามครับอยากจะขอบคุณคุณคิมแล้วก็คุณบานาน่าครับผมแล้วก็แฟนๆทุกคนด้วยที่แบบให้ความสนใจแล้วก็ดู Payback Series ของเราเนาะเพราะว่าจริงๆเราแล้วก็ทีมงานทั้งหมดเราก็ตั้งใจทำผลงานให้ออกมาดีที่สุดแล้วก็อยากให้ Payback the Series เนี่ยเขาประสบความสำเร็จด้วยนะครับผมเห็นทุกคนดูแล้วก็เห็นคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์แล้วก็เราเป็นนักแสดงเนาะแล้วก็รู้สึกชื่นใจที่แบบอยู่ในกอง12ชั่วโมงทั้งวันทำงานแบบเต็มที่เราเห็นฟีดแบ็กเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราหายเหนื่อย The series has really been wonderful. So thank you so much. You guys have put a lot of hard work into it, but it's really obvious. Thank you.ของผมก็อยากขอบคุณทั้งพี่คิมพี่บานาน่าแล้วก็พี่ทินด้วยนะครับที่แบบมาให้เราได้พูดคุยแล้วก็สัมภาษณ์ด้วยกันแบบว่ารู้สึกว่ามีความสุขมากที่ได้เจอทุกคนเลยครับแล้วก็รู้สึกดีที่ได้พูดคุยกับทุกๆคนแล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาแบบมาคุยกับพวกเราแล้วก็ขอบคุณที่ให้พวกเราเข้าไปคุยด้วยมันเหมือนเราได้มีพื้นที่ในการแชร์ไอเดียหรือว่าแชร์ความคิดเห็นที่เราได้เห็นผ่านๆมาแล้วก็ได้เหมือนเล่าเรื่องให้ฟังว่าที่ผ่านมาเราเป็นยังไงบ้างแล้วก็พูดคุยกันสนุกอะไรเงี้ยผมอยากขอบคุณมากๆนะครับ
Thank you too. Thank Thank you so Thank you so much. much. For everyone watching, if you have not started watching Payback yet, you can catch it on iQIYI. And if you're watching this interview and you're not already subscribed to And Chill Media, make sure you hit that subscribe button down below and leave a comment because I'm sure they're going to come and check it out. Yeah. That is it. And we will see you guys next time. Bye bye. Wait you in comment, Yeah. you See guys. you guys.